¡Fuego, fuego, fuego! ¿Qué queréis? ¡Que nos ilumines esta noche! ¿A cambio de qué? De la celebración de los 30 años. Zulu. Está muy ¿A cambio largo. de qué? De la celebración de los 30 años. Es que está muy largo. Ahí lo tenéis. La fogata ya Se está prendiendo. La fogata ya se está encendiendo. Suben los maeros, el humo va subiendo. Suben los maeros, el humo va subiendo. La fogata ya se está encendiendo. La fogata ya se está encendiendo. Suben los maeros, el humo va subiendo. Suben los maeros, el humo va subiendo. La fogata ya se está encendiendo. La fogata ya se está encendiendo. Suben los maeros, el humo va subiendo. Suben los maeros, el humo va subiendo. La fogata ya ¡de fogón! Vives tú, vivo yo, y que viva ese fogón. Con las manos ahí a su paz. Y unos gritos también hay que dar. ¡Hey, hey, hey, hey! ¡Toma los brazos! En las noches cuando la luna como planta se eleva y la selva ilumina y también las praderas el olor de la tribu cantarán al espíritu del fuego. Ay, uy, ua, ua, ni, guau, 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 ni, guau, guau, guau. Ea la uni, ni si, ea la uni, ni si, ani. Cuando la luna como planta se eleva y la selva ilumina y las praderas el olor de la tribu cantarán al espíritu del fuego. Ani, uni, ua, ua, ni. Guau, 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 ni, guau, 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 guau. Ea la uni, ni si, ea la uni, ni si. allá donde Bosques que marca el cielo azul, un río cruza silencioso por el valle, como testigo de una gran actividad. El humo sube a reunirse con las nubes y la fogata salta su llama al sol. El viento silba melodioso entre las ramas y con sus notas nos invita a cantar. Una sequía nos salvará del peligro, un nudo ya no unirá nuestra amistad. Un valle sin que nos tengamos de la barca, para en el mundo nunca ir a sucumbir. Siempre unidos lograremos nuestro lema, con nuestra patria y nuestra iglesia defender, y de servir con amor a nuestro prójimo, haciendo siempre una buena acción por él. Recuerdos de fogata, recuerdos de ilusiones, que nuestros corazones siempre vivirán, porque en esta vida todo llega a olvidarse, pero nunca se olvida la alegre vida scout. Recordar es volver a vivir grandes momentos de aventuras y patria, ayer y en la fogata me parece admirar a mi patrulla por el monte avanzar, cuando el fuego está pronto a morir. Quiero volver a cantar por una eternidad. vamos a darle un aplauso a la fogata, al fuego. Bueno, también que sea un momento para elevar una oración
a aquellos scouts que no fueron y que tuvieron que partir a un mejor mundo. Para ellos también es esta celebración, esta fogata. Entonces vamos a dirigir la oración scout. Juan Carlos, por favor, me ayuda con un scout que reza la oración. Trote. Señor Jesús, enséñame a ser generoso, a servirte como te lo mereces, a dar sin medida, a combatir sin temor a las heridas, a trabajar sin descanso y a sacrificarme sin esperar mayor recompensa que la del saber. Así sea. Lugar por los scouts. Nuevamente pues, buenas noches. Antes de despedirme pues con unas palabras, quiero invitarlos a todos para dentro de 8 días que vamos a celebrar un bazar acá en la sede, en la cual vamos a tener almuerzos para vender cada una de las unidades y algunas actividades culturales. Entonces a partir de las 12 del mediodía los estaremos esperando. Pronto. El domingo 29. Ay, venga. Venga. Antes, si alguno de los presentes quiere decir algunas palabras, Freddy. Pronto Freddy Correa, nuestro gran jefe, ¿dónde se encuentra? Buenas noches. Buenas noches. Agradecemos primero la presencia del señor alcalde en este evento, los compañeros, padres de familia y antiguos scouts, y a todos ustedes, los scoutcitos de hoy. Este es un día muy importante porque 30 años de historia no se cumplen todos los días. Es un trasegar que ha sido lleno de satisfacciones y fruto de ello es la cantidad de personas que hoy son líderes, no solo a nivel municipal, sino en muchas organizaciones y muchas empresas. Yo también me siento muy orgulloso y complacido de estar acá con ustedes. Espero que puedan estar juntos para celebrar los 100 años, que sería una oportunidad muy bella para nosotros. Muchas gracias a todos y felicitaciones por esta noche tan bonita. ¡Bravo! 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 Síndrome de Uribe. Bueno, ¿alguien más quiere compartir con nosotros alguna experiencia, anécdota? Bien. Se está moviendo mucho. Jefe.